sadang macet. Tak balik badak dah. Kota kalau udah balen badak dah 5 bungkui. Itu ada pipa dengan limo, mama ngerising mungkurnya naknya. Dah, minta piti. Bali lipstick, bali badak nang jumpa wangi. Dah, minta piti. Pada online dan pesan lah 5 hari. Capek lah dah, oi, capek lah dah. Dia sabayo dia. Piti udah kini Allah tandeh sadonyo. Dia sabayo dia. Piti tinggal untuk membayar julo-julo. Sabayo dia, oi sabayo dia. Pada online dah, nandene pasan, sadang OTW di perjalanan. Pada apa dia nan kau bali. Kok indah sabar adik mananti. Iko pada aku langsung dari Paris madang. Oh Priaman dan sekitarnya. Indah, Paris Prancis. Tuh dah tuh ya update dunia maya. Ada ndak perlu dunia maya. Ada nan perlu dunia akhirat. Pada oda, nampaknya artis semakai mah. Hah? Kok licin muka dia beko udah juna kesanang. Nggak usah lah. Beko terpeleset lebih korangi enggak di pipi dia. Capek lah dah, Piti ha. Dah. Kata orang, badak tu sama naranca, muka hitam, bisa ubi bakuba, dan jirawe, gadang capek tak lupa, pipi licin, bantuin cek buah salah. Oh, ya mantap lah ya. Jerawek batu nan menahun, habis hilang gak dia? Oh bisa, tapi tidak indah dia udah. Elok pikir, sabalun adik manyasa pada kini banyak nan bakawe dua. Udah takui, muka adik kok baru balak-balak, asa rupa cokuli pula. Badak tu mahda, Allah terbukti, lah banyak artis, memakai kini. Pakai sajo dia, badak tradisi, tumbuk jilatang, campur jo oli. Udah sampili, dan dia udah bini rancak. Kok dapet bini kau bakal pusing saya? Yo kini proyek udah banyak yang gagal dia. Kecil dia kan ada mah, abang kasih tuh. Ha, you nak dah. Kata orang, badak tu sama naranca, muka hitam, bisa ubi bakuba, dan jirawe, gadang capek tak lupa, pipi licin, bantuin cek buah salah. Elok pikir, sabalun adik manyasa pada kini banyak nan bakawe dua. Udah takui, muka adik kok baru balak-balak, asa rupa cokuli pula. Badak tu mahda, Allah terbukti, lah banyak artis, memakai kini. Pakai sajo dia, badak tradisi, tumbuk jilatang, campur jo oli. Semarang malam baik sih macam udah mah, beko mungkotnya bantu orang hutan. Hehe, enggak. Adik kalau rancak juo mah. Kabau sedegi wadak rancak. Boleh adik? Tu dia pasal banyak kabau. Hehehe. Umpamo